Dja N fase tudu kusa. Ora viva pessoal, ora viva! Ser ben-vindo na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki inda é novato por aqui, inscreve na kanal, ativa sininho, ok? Sima nu prometi na ultimo video, havendo reason di Zé Espanhol, nu ta trazeba li nhos, ok? Nton, nu ben konxe si verson sobri komunikadu di Kamara Munisipal di Santa Catarina, ta fla ma es artista ka foi koretu kos y Zé Espanhol ta fla ma Kamara Munisipal ka ten kulpa y e ta pidi diskulpa pa Kamara y pa fans. E ta fla ma tratu foi el ku produtor di eventu y ma produtor di eventu ka kunpri u ki es akorda, ki era pa daba el 50 pur sentu di kaxê. Y ka avendu isu, nton e panha avion e ba Purtugal. Oia vídeo. Olá boa tarde pessoal e pa tudo fã de Zé Espanhol N sta li pa pa mesmo justifica nhos nha nha presença na na festival de Santa Catarina 13 de Maio é o seguinte antes de nada eh, alguns de nhos N ka ten satisfasons pa N da nhos no kual di konversas ki nhos sa ta fala atoa, sen nhos sabe, ka si? Mas é asin, N ta pidi tudu nhas fãs diskulpa. Festival di Santa Katarina N ka paresi pamodi, di faktu, foi un akordu ku João Miranda, mas é ka el é ka foi, é ka txiga di ten kel akordu ku mi. no kual o kumbinadu ki era 50 por sentu ka parse. Enton, antis di nu fala mas txeu, dja mi ku João Miranda N ten trabadjadu antis, no kual ki el e fadjan. Nton, pa N ka fika ta kore otu risku igual, N resolve na ben Lisboa, ok? Nton, purtantu, pa tudu nhas fan, N sta la ku nhos já já kuarta-fera pa festival di Gamboa, ok? Mas nhos toma atenson antis di nhos fala, antis di nhos fala e ô nhos justifika, nhos spera, nhos obi, nhos sai kuzê ki sta pasa antis di nhos fala tudu, ok? É só isso apena. E N ta pidi tudu nhas fã diskulpa. Sta ben pidi diskulpas pa Kamara Munisipal di Santa Katrina ki es é ka kulpadu. Pamodi ka akordu ka foi ku es E e pa tudu nhas fãs di Santa Catarina di un kalker ladu ok N sa pidi diskulpa a Kamara di Santa Catarina e tudu nhas fãs ma kulpa e ka e di meu e nen di Kamara ok Apenas e ku produtor di iventus. Ke é João Miranda é isso. Dipôs di konxe verson di Zé Spanhol gosi N ta pergunta-u kuzê ki bu atxa dessa stória? Dexa na kumentáriu y poi gostu, inskreve na kanal y one love.